Hello, insung mite, tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit u hitin. Hiche thusim hi ahile, masanga thilsoh vang ana hitan, eihon jong tukah la thusim ahin kiboipi ho hi thusim tah ngen ngen ahi jeh in, eihon jong lunglut tah a ana ngaikhom kit diuvin kahin tem uve. Chule akah la hi angainopna dinga themkhat khat akijop be jong um ding ahin, hijongle eihon jong angainopna thei chan a ina ngai joh diuva kahin tem uve. Tun eihon jong thildang seibe louva athusim langa ana lut pan tau hite. Thusim a iga lut masang un, thusim ho ahung kisei phat le khomin ho le amin ho vang kihin simthu ji ahi jeh in, eihon jong ana kigel them diuva amasapen a temna kahin nei uve. Keiho hi kachennau hi masang lai ana hi toh kitoh in, thinglhang khosunga ana kicheng khom ahin, chule kho kinai chacha jong kana um uvin ahi. Hijeh chun anopna jong ana um uvin, alangkhat a gasei be dinga khosung le khosung kinai chacha ahina banin, thinglhang khosunga ana kicheng ahi jeh in, kingailutna jong ana um in, alangkhat a kingailutna aum pana chun, khosunga dammo aum jongle, khosunga nungah gollhang hen lang, nupi upa hen lang, atoukhompi thei ho chun mi phabep pipi in kana toukhompi ji un. Khosung seh hilouvin, khopam a jong nungah gollhang ho ahung kikhom ji un. Khosunga dammo aum chu akitoukhompi ji in, jan khovah deh deh a akiumkhompi ji in ahile, alang langa khosung sunga chun kingailutna chu aum in, khat dinga jong kingailutna jong ana sangdom in ahi. Hijeh chun thinglhang khosunga akichenna anopna chu ana hi in, nungah gollhang ho dinga jong kiviltona chu ana hi in ahi. Chule keiho khosung hitoh khosung kinai chacha kana um un, ahinla hiche khang lai a chun thinglhanga kium ahi toh ahile, gamvah ahin lang, thingnoi ho aha kisei lai tah ahi jeh in, thingnoi jong atam lheh in, ahinla thingnoi ho hi akiti a ahile, mi phabep pi hi ajam a ana mah thah loi, chule government sepai ho kicha a ana kisel jong hi ana kitam lheh un, ateng le kidouna jong hi ana tam lheh in, abang le kikaptona jong agamvah vah a ana kikapto jong ana um da pon. Hijeh chun eiju thingnoi te le sepai ho akikaptona bana, eiju te le jatdang ho thingnoi ho jong ana kikap nom dehset un ahi. Hiche banga chun khosung ahin keiho kachennau khosung kikah ahile, kaban uva khosung kikah lah ahin, jatdang thingnoi le eiju te hi ana kiha kikapto nom un. Hijeh chun nikhat hi keiho jong natonga kachennauvin, jatdang thingnoi le ei thingnoi te ana kikapto un. Ana kikapto nau mun ahin, jatdang ho hin eiho hi eijo lel phat un, amaho hin eiho thinglhang mi ichennau gam hi ana deichat ji un, amaho hin lahdoh ding ana gel ji un. Eiju thingnoi te le jatdang thingnoi ho chu ana kikapto tauvin ahi. Amaho akikapto nau mun ahin, jatdang thingnoi hon jong eidou jou lou diu ahet phat un, attack ahin bol nauva kon amaho jong akinungle un. Hinla akinungle lang sang un, jatdang thingnoi ho chu ei thingnoi ten mi thum mi ni hi akeng ana kap vaipeh uva, abang chu jam thei louva atahsa lang kitongkha ana um ji un, amaho chu ana kiman kha un. Amaho akimat kha phat un, jatdang thingnoi hon jong eiju te eitha bang bang un, eihon jong jatdang thingnoi a akiman kha ho chu abang chu alol a api un, abang chu athat pai pai uvin, abang chu akaplih un. Hiti chun, jatdang thingnoi ho chu akithat paipai un. Ei thingnoi hon jong, khosunga haosa ho ahin kou khom un, amahon jong thamel seh a kithat jong ana um jeh in, haosa ho le nam lamkai ho chun, amaho hi thamel seh tah a kithat kha ahi jeh in, chule jatdang ahi jeh un eihon jong khosunga polut louvin, akithanau muna buiten tau hite tin, khosunga haosa ho le nam lamkai ho akihouto phat un, ka khosung u le ka gal uva khosung kikah gammang sung lampi anai jep ma chun, jatdang thingnoi ho chu athilong u kahin vuidoh un. Gollhang hon thilong ho avuidoh jou uvin, haosa le khosung mipite khosung lang jon cheh a ahung kile tauvin ahi. Amaho ahung kile nau phat le nikho achal bang ahin, hiche kumun chu khosung mipite le ka gal uva khosung mipite kijottona mun ma ahi jeh in, abangin jan sot nunga lam ahin jot hon, hiche kumun a chun mi khat khat hi ana mu ji un. Amu dan u ga kisei be le, abang chu alola pat thisan kai, amel u kilang thei lou, atahsa put dan ho thisan mah teh duh le akeng lang khat bei loi. Chule hiche lai mun a chun jatdang ho amaho pao a chun anu le apa akou ham, ahilouleh akagin hi ana ja ji un ahi. Hiche thu ana kijah hi kaneo lai jong ana hitan. Chule kachennau khosung hi kasei ngai banga chun thinglhang khosunga chengkhom kana hi jeh un, dammo le hahsatna um jongle alang langa ana kijonto jeh in, toukhomna chu ana kineitopi jeh in ahile, gollhang nungah ho dinga jong kiviltona khat jong ana hi jeh in, ana nom lheh jengin ahi. Hitichun, phat le nikho achal bangin, khosunga keiho jong nungah gollhang ho chun, natoh phat ahitah jeh in, lou vaikon phat ahitah jeh in, khosunga lom kana jui ji un. Hitia kahung kimanchah jing lai un, kakhosung gal uva tehse khat hi achatmo khat adammo phat in, khosunga nungah gollhang hon kahin jah phat un, nungah gollhang ho chu kakihou khom un. Amahon jong khosunga adammo aum phat le, eiho khosunga hung uva, koi kou louva eihin toukhompi ji u hi, eihon jong isah le nau jong hintin, cheu hitin, amaho jong katoupi ji u hitin, chule khosung mipite le khosung mipite kingailutna jong hung hitante tin, keiho le keiho jong natunga kahung kile phat u hile, tehsepi dammo toupi dinga chun kakigel lhah un. Hiche nilhah adammo thu akijah lhah a kon, keiho jong dammo toupi dinga khosunga pat kakipatdoh un. Kagal lang uva khosung chengte langa kakipatdoh ji un. Dammo nu chu kahin toupi ji un ahi. Alangkhat a kadammo kahin toupi na ban un, kei le kaloipa Bempu hi kana kivop thei lheh jing lhonin. Alangkhat a kaloipa Bempu hin dammo kahin toupi nau khosunga hin kinungah kilungsetpi ana nei khah jeh in, kaloipa chun jan seh a dammo toupi a kache phat ule ama hin kakoma hin, Bai, kadongma nun, dammo toupi a pat ikile phat ule kimuto dinga eitem jingin, hinlah iche uva pat khatvei jingcha jong kakimuto khahpi poi. Bai, nagel thei dinga ahile, dammo toupi a ikinungle phat ule eini umsot be hitin, phat chomkhat beh hile kalungset kadongmanu koma katou nomin, ken jong thusei nom khat kanei e, itoukhom thei diu ham tin, kaloipan ahin sei chun, ken jong da ding chu kaloi lele ahi jeh in kanomin, alangkhat a keiho jong ajing jan a hin dammo toupi dinga khosunga na katoh uva kahung kile phat un, khosung gal langa dammo toupi dinga kakipatdoh un. Lamkah a hin kaloi dang ho, khosunga kona kakilhonpi ho, numei le pasal kakijot khom nauva, khosunga nungah dang ho chun mun khat kahin phah uva chun, hiche lai mun hilou ham, masanga ana kisei gimneina, chule mi ana kithana mun chu ahin tin, kaloi ho chu akihoulim sau sau un. Akiu chu kicha thim hile kilom in, hilai mun chu kino tah a eikhel lhah pi un ahi. Hiti chun keihon jong kakhel lhah jou u, khosung kalhun jou uva hin dammo chu kahin toupi un ahile, dammo nu chun ana nat lel dan le ama chu khosung mipiten athi dinga ana tahsan dan u, atoukhompi ho khosung mipite chun ahin seinauva kon kajah un. Alangkhat a keihon jong phat sot tahpi kahin toukhompi jou un. Jan sot nunga mi tamtah khosunga gihthei, dammo tina gihthei kahi talou jeh un, kinungle ding kahi jeh un, pung 12 alhin masanga hin in a pat na chun kahung kipatdoh un. Khosung kahin phah ding kon uva hin kaloipa chun, Bai, in a dammo toupina lah a kadongmanu jong pang ahin, katoukhom lhon a chun, aman, nache diu phat le kimuto hite tin, dammo itoupi nau in aban jep a khu eina ngah mai thei ahi. Che hitin, chomkhat beh gakimupi inge bai, tia kaloipan aha sei val phat in, kei jong da ding kanop lou phat in, keini jong khosunga kon dammo toupi a hung kalsong ho, amaho akile lah uva chun thipbeh a kakilep doh lhon in, keini jong dammo te in ban lang chu kajon lhon tan ahi. Kalhun lhon a chun kaloipan asei banga adongmanu chun ana ngah in, amani jong polanga chun akimuto lhon in, kei jong insunga tou ding chu kakiphat lam jeh in, polanga chun kangah tan ahi. Alangkhat a jan jong ahung sot cheh cheh in, pung 12 ho ahung lhah ding kon in, kaloipa le adongmanu jong kei umna lang jona ahung kile lhon in, kaloipan jong, Bai, che ta hite ahin tin, keini jong khosunga kon adongmanu toh akihou chai lhon in, khosung lang jona kahung kipatdoh lhon tan ahi. Khosung kakhel lhah jou lhon ahin, kaloipan jong, Bai, nang chakhat in nei ngah a kakipah e, kadongmanu jong nei banga kakihou thei pin, kakipah val e tin, keini jong kahung kihou lhon in, lam kahin jot jing lhon in ahile, lamto lamsuh ma aum jeh in, dei banga lam jot akihat thei pon. Alangkhat a keini jong kalel thim lhon toh ahile, kaloipa chun, chomkhat kichol hite tin, keini jong ngah mun khat na chun kahung kichol doh lhon in ahile, kakichol lhon ahin, kem chunga katou khom lhon pet in, thu dang dang a chun kakihoulim lhon in ahile, hiche pet tah a chun kaloipan jong, Bai, ihung tou jing lai a chu inung langa pat min eihin jui tabanga nahet nem ahin tin, ken jong, Kahepoi bai, tin kadonbut in ahile, aman jong, Ahile bai, tua ikicholna mun eihin phah ding kona chu iumna noi langa kon pasal khat akagin tabang naja em tin eihin ledoh kit in, ken jong ima gin chule kaloipan asei banga min eijui gin ho kajah lou jeh in, Kajapoi bai, ipi ti ham tin kadong tan ahile, kaloipa chun amel chu kavet le kicha thim hile kilom tah a chun kahen, ahinla kaloipan jong, Mo a ahile, najah kha jing a ahile kahin ti ahi bouve tin, kaloipan asei dan a kon ama chun athusei ho chu ajah ahi dinga kaging mon. Ahin, aman ma ima asei nom lou jeh in, gel thupi behseh louva chun keini jong chomkhat chu katou den lhon in, hiche pet tah a chun kaumna noi lang lhon a kon thil khat hi poh lah a, kakicholna mun anoi jep ma thingsang chunga kon thil khat hi ahung khilha bang a chun, thingphung noi lah a chu poh tah a chun ahung chun ahile, keini jong kalung adong lhon val in, apet pet na chun ka light choi lhon a chun kahol lhon in ahile, thil ima akitang lha thei ding thingbah hihen lang, chule akhilha thei ding chu ima kamu lhon pon ahi. Hichun keini jong kalung adong lhon in, chomkhat chu kakive to lhon in, kaloipan jong, ipi bep chu ahidem, ahung kitang lha chu, mihem khat thingleh chunga kon hung khilha a, anoi langa poh lah a achuh bang a chun, apoh kin akijah e ahin tin, keinin jong hitia thil kin kajah lhon chu kagel lhon le dih thei kasah lhon lou toh ahile, kaloipa jong, bai, itou lhon na a kon kipat doh hitin, khosung lang joh chu jon jing hite tin, keini jong kakichol lhon na a kon kahung kipan doh lhon in, khosung lang chu kahin jon lhon tan ahi. Alangkhat a keinin jong lam kahin jot jing lhon lai hin, kamasang lang lhon a, kalam lhah na ding lhon a kon mi khat hin, nei kithopi uvo, nei kithopi uvo, na kisa val e ati tabang a chun, gal a pat kahin ja lhon in, keinin jong hoitah a chun kangai lhon in ahile, a-o soh gin le, nei kithopi uvo ati tabang a kajah lhon chu, pasal ahi chu kahe lhon in, alangkhat a kaum lhon a kon thil gin kajah lhon a chu, kalam lhah na ding lhon mun ahi toh kitoh a chun, masanga mi ana kithana mun, kana jahna mun lhon chu toh kitoh chet in, keini jong kadinna lhon a kon kakive to lhon in, aban kache be lhon ding ham, kakinungle lhon ding ham ti hethei lou a chun chomkhat kading den lhon in ahile, keini jong kinungle ding chu la phabep pi kahin jot doh lhon a, khosung lang kajot lhon le anai joh ding phat in, keini jong upai dang neilou a chun thil gin chu chomkhat kangai lhon in ahile, mihem hosan gin chu ahung thip chet in, kaloipan jong, bai, ikinungle ding la, lamto lam chu asao jo ijot ding, tua lam nopna ijotna, khosung ilut paipai na ding ahi phat na, kinungle ding vang ahahsa e bai, ipi le palchop jing hite, tun jong hosan gin ahung thip chet toh ahile, ima ti pon ti tin, keini jong chomkhat chu kading den lhon in, chomkhat jouvin ima gin ma kajah lhon lou phat in, kinungle ding lhon jong gihna ding kavaimo kit lhon ding, mi imut lhah nung ahi ding ahitah jeh in, upai dang neilouva kadin lhon na a kon khosung lang jon a chun kahung kipat doh lhon in, kino tah a lam chu kahin jot lhon tan ahi. Hiti chun keini jong kino tah a kahung lhai lhon lai tah hin, kahung lang uva kaloi ho toh kahung kilhon nauva, nungah le gollhang mi phabep pi akihoulim nau kajah lhon na kahin phah lhon toh kitoh chun, kaum lhon na a kon kasah lang lhon a chun, mi khat hi ada cham louva gammang chunga akikai gin kahin ja lhon in, kajah jah lhon a hin, lam kino tah a kajot lhon na a kon ol ol a chun thil gin kajah lhon na lang chu kave lhon in ahile, hitia ken jong kamit cheh a kavet toh kitoh a chun, lamsah lang jep ma mi khat, nangho kikah lah a kon adin a keini umna lang chan kalam jot lhon na lang ahin vet chu kamu lhon phat in, kei jong kakichat toh ahile kaloipa koma chun, hiche khu koi ham, ve loi o katin ahile, kaloipan jong ahin ven, kadin lhon na a kon light kakivah lhon chu gal a pat na kakho lhon in ahile, gal a kona kami mu lhon chun keini umna lang sang ahin ngat na, light na akho phat chip chip na chun kamasang lang lhon na nang kikah lah a ding chu alu ana um pon ahi. Keinin jong hiche chu kamu mu lhon in, kakichat lhon toh ahile kaloipan jong alu um poi ahin tin, ken jong hiche thu kajah jah a chun kakichat toh ahile amasanga pang kahi jeh in, kadin lhonna kavet lhonna a kon kakipat doh in, khosung lang jotna langa chun kahung lhai tan ahile, kalhai toh kitoh chun kanung nunga kaloipa jong ahung lhai in, ken jong kaloipa kanung nunga ahung lhai jeh chun, kinga louva kanung langa jong kinung hei deh louvin, khosung lang chu thi dela kahin del thon. Alangkhat na kei jong phabep pi kalhai doh jou ahin, kalhai chu ol ol a kalhai in, kalel thim tama ahile, kanunga kaloipa ahung lhai chu kaumna toh akigamlhat thim phat in, ken jong kanung langa ol ol a kakinungle hei in, kaloipa ahung lhaina lang chu kave tan ahile, kavet toh kitoh a chun, kanung langa kaloipan kaumna a kon kigamlha thim a, ol ol a kanung ahin jui a, ama nung nunga hiche nang kikah lah a kon kamu lhon, alu umlou ana ding pa chun kaloipa nung ahin jui chu kamu mu in, kakichat toh ahile, kalel le kachol chu haimil louvin, kakingahna a kona kapen toh kathun, kaloipa chu kasam in, Bai, najam thei chan a hung jam o, nanunga hung chu namu lou ham, nahet lou ham tin kadong toh kathun. Alangkhat na kei jong hitia kapen chu kaloipan ahin jah jah in, akichat toh ahile apetpet na chun adinna a kona anung langa akile nung hin, kei umna lang jona alhai toh athun, ahung jam tan ahile, ken jong kavet jing lai hin, kaloipa anung nunga chun hiche alu umlou chun kaloipa nung chu ahin del toh athun. Ken jong kamu mu ahin, kakichat val jeh in kaloipa ahung lhai lhung masangin, kei jong kadinna a kon kakipat doh papai in, khosung lang jona kahung jam tan ahi. Hiti chun keini jong kahung lhai lhon jing lai hin, anahna a khosung kom chu kahin pha lhon in, khosung kom kaphah lhon jou ahin, kalel lhon toh ahile kahung lhai lhai lhonna a kachol val jeh in, kei jong kakingan ahile, kanung nunga chun kaloipa jong ahung lhai lhung papai in, kakoma chun, Bai, ipi dinga nanung langa mi khat in nahin del e nati a kakile hile, ima kamu chom lou jeh a nang umna lang kahin del a ahile, nang chu la khosung lang jona nalhai tho kit toh ahin tin, ken jong, nanunga ahung lhai chu iti namu lou ham, lam ninga imu pa chu tin, ka ol chu kathing pum pum a kasei in ahile, kaloipan jong ahin tahsan in, keini jong kakichat lhon toh ahile, katou lhonna a kon khosunga kalut papai lhon in, mi imut thip nunga chun keinin jong in lang cheh chu kakijot lhon tan ahi. Hiti chun ajing nikho ahin keiho jong angai banga natong dinga kakon doh un, kalou konna mun in jong jan lhah a kaloipa toh kathilto chu kagel in, kichatna in bou eibom in ahi. Alangkhat na in lang kakile a, an neh jou jan ahin, kaloi adang hon jong angai banga chun dammo toupi dinga ahin hopa un, ahinla kei chu kakichat toh ahile, lamkah a kitoh kha kit ding ham ti kakichat jeh chun, kaloi ho koma kalel dan thu chu kaseipeh in, tuni lhah kahung thei lou ding dan kahetsah in ahile, amahon jong chuti hile akhoh poi tin, alah uva chun kave in ahile, jan lhah a kaloipa ana jao lou jeh chun, aman jong jan lhah a kathil mu lhon chu kicha nalai hinte tin kagel in, kei jong kaloimi phabep pi nung chu jui talouvin, in a chun kakichol papai in, ajing nikho ahin, in a ma bol ding aum lou jeh in, jan lhah a kaloimi phabep pi ache ho lah a chun, mi ni koma kaga kholai leng in ahile, khat teni chun in chunga kalut toh kitoh ahin, amani chu ana kihou lhon in, kei imu mu lhon a chun, amanin jong athusei lhon chu anga lhon in, chomkhat katou khom jou ahin, amanin jong kakoma chun, ahipoi, jan lhah a kahung kile lang uva chun, Keini hi ajona pen a pang lhon kahin. Amaho ana che masat jeh un, anung nunga ol a kahung lhon in ahile, lamkah ahin, lam kajot jing pum lhon a chun, lamsat langa pat mi khat hi ada chamlouva kikai a, hamkhul la, chule thing ho poh cheh chutna alha banga chun kahen cha lhon in, keinin jong thil gin kajah lhon dan chu kagel lhon le, dihthei kasah lhon lou jeh in, kalai kichoi lhon a chun kakho lhon in, kabe lhon in ahile, kaumna sah lang lhon a kon mi khat hi gal a kon adin chu kamu lhon in ahinla, lhama avah jeh in kalai choi lhon ahat lou toh ahile, dei banga kakho kha thei lhon pon. Keinin jong kamasang uva che ho hi lamning lah a kichol pah uva dai ding eigot u hinte tin kagel lhon jeh in, keinin jong kadin lhon lah a kon ol ol a kanai phei lhon in, amun kalhun ding kol lhon ahin, kagal langa ading pa chu mitphet kah louva amang banga chun ama chu kamu paipai lhon tapon. Keinin jong ama kamu lhon lou phat in kakichat lhon toh ahile, mihem tah ahilou ding kahin he lhon in, chule masanga mi kithana mun, kaumna lhon mun chu ahi kahin geldoh lhon phat in, keini jong kicha tah a khosung lang jona kahung lhai lhon ahi tin, akichat lhon dan lhon le asei lhon dan a chun akihethem in, kaloipa toh keini toh banga ahin toh lhon jong asei lhon a kon kahin hethem in ahi. Ken jong kaloi teni koma chun, jan lhah masa a kaloipa toh kathilto lhon chu kaseipeh lhon in ahile, amanin jong keini toh bang banga atoh lhon dan le hiche koma na ana kithat ho alha ahi ding chu kahin hethem un. Kabon uva chun asei keu keu jong kakicha soh kei un ahi. Ajeh chu hiche lai muna ana kithat ho athu akijah banga chun ada acham louva ana kikai phei a, khat khat chu alol jong ana kiat tan papai a, akhut le keng, alu, achom chom a ana kivui khen a, ana kisat khen a, ana kithat khat jong ana um jeh in, kakichat nau chu asang dehset in ahi. Hiti chun phat le nikho achal banga hin hapta thum jouva hin dammo kana tohpi jinu Tehsepi chu athi thu kahin jah un. Khosung mipite ahe jouse chun kagal lang uva khosung lang chu ana jon un. Alangkhat a hiche ni mama a thilong jong vuidoh papai ding, chule akin ho jong chaidoh papai ding ati jeh un, khosung mipite sese jong che dinga akigot toh ahile, khosunga nungah gollhang ho jong temna ahin nei dan u, khosunga nungah gollhang alhom jeh un, mipi atam val ding jeh in kithopina angaichat dan u, khosunga nungah gollhang lah a ahan dom ho chun, keiho lah a ahin phon phat un chelou ding chu ahithei tapon. Keiho jong khosung lang jon a chun kakhosung uva pat kakipatdoh un, thi in lang chu kajon tauvin ahi. Hiti chun khosung kalhun jouvun, nungah gollhang ho chu kimanchah chah theina a kakimangcha un. Toh ding aum um chu katong khom un, kahung kimangcha un ahile, nilhah lang khojin lhah nungin toh le tham ho, an nehna ho akichai phat in, holchung ho suhtheng ding nungah gollhang ahin ngaichat phat un, khosunga kon ahung kalchang hon jong khosung mipite nungah gollhang ho chu kakithopi un. Alangkhat a keihon jong kakithopi chai phat un, nungah gollhang ho jong kile ding kahi tah jeh un, kaumna muna kon khosung lang jona kahung kipat got uva hin, amasa a kakivoppi pa kaloipa chutoh sun nilhum a lhagom lhon kahi lhon jeh in, kaloipan jong ahipoi bai. Tuni chu hou ding kati le, toh le tham a eiho jong akiboi val toh ahile, ama jong aboi in, Bai, tuni lhah chu khatvei chingcha hijongle, ama koma kiche hen lang, chomkhat beh kitoukhompi le kati e bai. lungset tah a nei hung pe kit un atin ka loipa atao thon. Ken jong, ahipoi bai, amasa a itoh ngai bang, lamkah a itoh kit sangin, iloi ho toh ikilhon khom chu pha hilou ham tin ka donbutna chun ka loipan jong, bai, tuni hi mi tam ni jong ahin, eiho khosung jong, khosung mipite akile gei jong umda pon tin, eini iche phat le ikile khompi ding jong umda pon ti tin, ka loipan aha sei val phat in kei jong da ding chu ka nom tapon. Bai, achuti le kino jep lhon u tin, adongmanu toh akimuto jing lang ka jon phei lhon in, amani jong akimuto lhon jou ahin, ka gal langa atou khom lhon in ken jong ka loipa chu kahin ngah tan ahile, jan jong ahung soh cheh cheh in, ama la kijo ding asei tapon. Ahung kile lou phat a chun, kei jong ka lunglel sasan chomkhat chu ka ngah pen ahile, jan sot nung ahin, ama jong ahung kile phei in, ka jah a chun bai, tuni lhah chu ka kihouto thei lhon hih a, hichan chu ka um pai pai hi bai, hung o che ta hite tin, kei jong sei tam ding chu ima ka nop lou jeh in, ahithei chan a khosung lang chu jot bah ding ka gel in, khosung a pat keiho khosung lang jon a ka hung kile lhon tan ahi. Hiti chun, angai banga chun keinin jong lam kahin jot jing lhon lai hin, amasa a ka thilto lhon na, masanga mi ana kithana mun kahin phah ding kon lhon ahin, gal a pat na chun pasal khat hi ahung tuhsah in, keinin jong khosung langa akinungle ho, abaigi ho hidinga ka ginmo lhon jeh in, ka um lhon na a kon ka tuhsah lhon in ahile, ka gal langa kon tuhsah gin ka jah lhon na a kon, athah a chun kahin le jah kit lhon in, keini jong khosung mipite ahi mong mong e tin, kino tah a chun ka del lhon in ahile, tuhsah gin ka jah lhon na ka phah ahin jong, ka gal lang lhon a koima ka mu chom lhon pon. Keini jong athah a chun ka le tuhsah kit lhon in ahile, tuhsah gin chu ka le jah kit lhon tapon ahi. Hichun keini jong ka kilhon ahung chan, amasa a ka thilto na mun toh kitoh chet ma ahi jeh in, ka loipan jong kei chu ahin ven. Amasa a ito lhon bang bang chu ahi, tile kilom dan a chun chomkhat chu eive den in, ken jong ka loipa kom a chun, kinga sot pou hite, kino jep hite tin, lam chu kino tah a kahin jot lhon in ahile, hitia lam kahin jot peh lhon lai tah hin, lamsah lamlhang a kon mi khat hi husan gin, mi khat alol a kiat peh na, alol cheh gin tabang hi kahin che lhon in, keini jong ka lam jot pum lhon a, ka kihei lele a ka vet lhon jongle, lamsah lamlhang a kon husan gin ka jah lhon chu ima ka mu chom lhon pon. Ka kichat lhon jeh chun, lhai hite tin ka hung lhai lhon in ahile, ka lhai lhon bang ahin, lamsah lamlhang a kon mi khat poh thei thu a, ka phah phah lhon na ahin phah a, alhai gin le, thingna louna ho ahin suhpoh gin chu, ka sah ka lhang lhon a kon kahin ja lhon in, keinin jong amasa a ka tohna mun mama ahi jeh in, ka ve ngam lhon tapon. Khosung lang joh chu kahin del tho lhon in ahile, ichan ham kahung lhai doh lhon jou ahin, lamsah lamlhang a kon husan ho chu ahung thip chet in, athip chet toh kitoh ahin, ka loipan jong, ka lel vale bai, chomkhat kichol pa hite ahin tin, keini jong ka lhai lhai lhon na a kichol val lhon phat in, mun khat na kichol ding chu la ka lel lhon toh, ka kichat lhon toh, boina kitoh kit khante kati jeh in, ka loipa koma, ahipoi bai, kichol toh koma kinga ti pou hitin, ol ol a che jing hite katin, keini jong ka sei lhon banga ol ol a chun kahung jui lhon in, lam chu kahin jot lhon in ahile, kei hi anunga pang kahin, ka loipa chu amasanga pang ahin, ka loipa nung kahin jui jing lai hin, kining lou a chun, ka bilkul lai tah hin vot jen jona, thu khat hi cheh jen jona ahung kisei in, Hiche chu ken jong kahe he nin, kanung langa kakile hei pai in, kakeng kajet ho chu kave le len ahile, ima kamu chom pon. Kei jong kakichatna le kati akihum phat na chun, kaloipa nung kahin del tho lhon in, kabilkol a thu ahung kisei jouva kon, imakin kaja tapon. Ahinla, thu ahung kisei chu ipi kisei ham, cheh velvul a kajah jeh in, aching amumal kahepon. Keini jong khosung kalut lhah lhon jouva hin, kakichat lhon val jeh in, kihou sot talouva, inleng cheh chu kakijot lhon paipai tan ahi. Alangkhat a ajing nikho ahin, kei jong kakichat doh ahile, kanu le kapa le ka insung mite, kaloi le kapaite koma, lamkah a kaloipa toh kathilto le, ani vei chatna a katu ahidan kaseipeh in, ken kasei banga chun, kaloipan jong a insung mite koma ana sei hintin, kathilto lhon chu khosunga ahung kithan phat in, khosung mipiten jong imadang ahilou ding, masanga thiseh a thi ho alha hidinga ana gingmo un ahi. Hiche ni a kona chun, keini seh hitalouvin, lamkah a ana che le avah le ho chun, hiche kom mun a chun thilgin ana ja jing un. Alangkhat a kijot tona mun ahi jeh ahin, khosunga hitobang thil, lamkah a min thil ana hatu val phat in, khosunga haosa ho le haosa ho akihoukhom un. Khosunga haosa ho le lamkai ho akihoukhom phat un, amahon jong taodam ho le pastor mi phabep pi hi ana koukhom un. Hiche kom mi ana kihathana mun a chun, amahon jong suhthengna kin khat le taona hi ana mang un ahile, hiche ni a pat na chun lamkah a thilto mi ana kihe tapon. Chule lhagao hiche kom mun a ana lan thu jong athip mang del tan ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.